Hello, bambo anga Twaibu. Iya ndithu, ndimafuna kufunsa chithunzi chimene ndatumiza pamwambacho. Zidachitika kuno ku South Africa, ku Cape Town, zulo ndithu. Nde pakati pa usiku kunali chinthu chimene chimayenda ndi chimakhala ngati chikukoka ma crate ndikumapanga noise kuti kwa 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 kwa. Nde ma suburb mmene mmakhala azungu ati anali odabwisika usiku kuti chimene chikupanga noise ndi chani. Nde azungu atazuka, ali ndi WhatsApp group ya azungu okhaokha, nde zinadabwisa kuti wonse azungu akuti, "Ah, tamva chinthu ndithu chikupanga phokoso." Winanso, "Ndamva chikupanga phokoso." Ndipo tamakhala ndi ma CCTV, ndi anapezeka kuti anapita pa makamera kuona, kupanga reverse ndi kupanga search, nde ataona apeza chiti chimene chocho. Nde ndimangofuna kuziwa kuti kodi chimenechi ndi chani? Ndi satana mwini kapena mwina ndi chiwanda chabe? Ndithu ndithu, bambo anga. Ayi, m'bale wanga, ineyo ndikuyamikireni. Chimene mukuchionachi si satana mwini wake weniweniyo, koma miuka yochokera kumalo akumayenje akumidima imene ikutuluka ku masiku akumapeto. Mutati mwachiponyabe chithunzichi ndi funso lanuli kumagulupuku, ndiganiza kuti wina ayipeza audio ya zimene ndinafotokoza kuti zinthu zachilendo zimene maso athu sanazione ziyamba kuyenda mtawuni ya dziko lapansi. Audio imene ilipo ndithu kwa anzanga, atha kuyipeza. Mwina mutayesa kukamba ndi bambulo za nyama, atafufuzafufuza anzathu amene ali ndi ma library, muyipeza audio imene ndimafotokoza za zinthu zachilendo. Nafotokozera bwino za zachilendo zambiri, ngakhale zopezeka ku nkhalango za Amazon forest zimene timakazipeza kuti ni ma half human, half spirit. Nanena kuti zimene maso a anthu sanazione ziyambano kuonekera mmudzi. Mpingo, sikale kwenikweni kuti zinthu zimenezi ziyamba kugogoda m'makomo mwa anthu, kulowa. Anthu afika pomathawa nyumba zawo kukagona kumahotela, kumaloji ndi kumalo kwina kumene angakapeze mtendere mwa achibale awo, kuthawa nyumba zawo chifukwa alendo awa ayamba kuyenda m'matawuni ndi kumapezeka m'nyumba za anthu. Chikuchitika pano nchonena kuti kumene miuka, zipukwani ndi ziboliboli zambiri zakumidima zimakhalako, tsopano mtendere kumeneko zayamba kusowa. Zina zachulukanako, zina nthawi yawo yoti abisale yatha, chifukwa kunjaku, mpingo, nthawi yatha, nde yathera aliyense, ngakhale satana ndiyerekezi. Kotero zinthu zimene amazichita pobisa sizidzakhalabe zobisika, zionekera poyera. Kuli unyinji wa zinyama zolekanalekana zolengedwa zachilendo zimene ziti ziyende m'mudzi. Zina zitulukira m'masukulu, zina muzingoziona kutsogolo zikuphunzitsa, zina muzingoziona zili kutsogolo zikuyendesa galimoto. Zifika ponena kuti kukhala mataxi, mabasi ochokera ku zipukwani amene anthu amenewa achilendowa, zipukwanizi, ziwandazi zidziyendetsa makampani kapena mabasi, ndipo anthu mudzikwera, koma pakati pa ulendo kuzingopezeka kuti m'basimo muli awawa atatu kapena anayi, kudzikhala chisawawa. Zimenezi zikayamba kuonekera mdziko, sikuti zimangoonekayi, chifukwa ndi zolengedwa za nkhanza, zolengedwa zimene zilibe chifundo, zimaononga. Zimenezi zikati zipha, zimangoduladula munthu. Zikapeza mwana zimatha kunsakaza, zitha kufika pa njira ndi kugwira basi kukankhira kudzenje. Za nkhanza, chifukwa zimenezi zakhala zili kobisika kwa nthawi yayitali. Tsopano yakwana nthawi yakuti zobisika zija zionekere poyera. Ndiye mwina ndingakuchenjezeni kapena kukudziwisani kuti tikamagona, tiye tizizolowera kupemphera ngati chitetezo chathu. Ndani akhoza kulimbana ndi chimenechi? Ndi mulonda wanji amene mungamuyike kuti chimenechi chisalowe kumpanda kwanu kapena mnyumba yanu? Kulibe. Mukachitumiza chithunzi chimenechi ku magulupu, mwakumbutse kuti pemphero ndi limene likhale chida chotitetezera kwa achilendowa. Zizukwa izi ziuka ndipo zilipo zambiri, zibalalika ku dziko lonse lapansi ndi zizindikiro zolekanalekana. Ndi nthumwi zake za Satana, si Satana weniweniyo. Choncho ndidziwise dziko kuti pemphero, tikamati pemphero ndi lamphamvu, timanena kutiteteza ku zinthu zimene sizimaoneka ndi maso. Tsiku lina mu audio ina ndati atangoti atitsegule m'maso, tiziona zinthu zimene sizimaoneka ndi maso, koma tsopano ziyambe kuoneka. Ziwanda tiyambe kuzioneka, akuluakulu aziwanda, akalonga aziwanda tiyambe kukumana nawo, adziyenda m'mudzimu. Munthu sangapite ku ntchito, anthu tikhoza kusiya kukwera magalimoto, tikhoza kusiya kupita m'mahotela, sitingadzalowenso m'madzi atati atuluke ma landlord akumadzi amene amaoneka osaoneka ndi maso athuwa. Kutati m'maso mwathu mutseguke kuti muziona zimenezi, ndani angakhale? Ndani angapite ku ntchito? Ndani angapite ku ganyu kapena ku business? Mutakhala kuti ku businessiko mukudziwa kuti mu shopo mucha ichichi chimabwera kudzadya mabisiketi, chimabwera kudzadya nga maswiti, chimenechi chimabwera kudzadya nawo sopo, mungapitenso kodi muokala kapena mu shopuyo? Mulungu amatitetezera ku zinthu zosaoneka ndi maso. Koma pakuti tikupita kumapeto a nthawi yapansi pano, ndiganiza kuti zikhale bwino kuti zimenezi ziyambe kumaoneka, kuti zikhalirenso mboni kwa anthu kudziwa Mulungu mwachilendo, zithirirenso umboni ife amene tinali ku chipembedzo nkumafotokoza kuti kunali zakuti, timacheza ndi zakuti, zimaoneka zakuti, tikasanduka zimaoneka chonchi. Zithandize kuthirira umboni, kupanga vindicate, chifukwa ena amanena kuti zija zinzamabodza, kulibe. Nanga chimenechi chaonekachi, ichi chimbodza? Kunja kuno, ana a Mulungu, kuli zinthu zimene sizioneka ndi maso. Nchifukwa chake Paulo akuti, "Chotsalira, abale, tazilimbani nkulimba kwa mphamvu yace." Nkhani yosausa kwambiri. Anyamatawa ndi gulu akubwera ku dziko lapansi. Tsiku lina mudzaona wana akuthawa, ana asiya kulankhula, ana achita misala, ali shocked kuti anakumana nchimenechi panjira, ndi mantha, mwana kupenga, kukanika kuti alongosole kuti usiku chinabwera nchani mchipinda, nanga dzulo ndakumana nchani. Kungoona ena asiya kulankhula zi, akomokera pompo, atsitsimuke, osadzalankhulanso, chifukwa anakumana ndi chinthu chosalingana ndi msinkhu wawo. Kodi chimenechi ngakhale chidati chalowa mchipinda, mwana achita bwa? Chimunthu, chimunthu, chimunthu kukomoka mwana ndi mantha. So izi ziliko ku dziko lapansi ndipo nzachikhalire. Ana Mulungu, tizizindikira kuti kupemphera ndi chitetezo chokhacho chimene chimakati alendo ngati awa akamabwera kudzationa mnyumba zathu. Chachiwiri, mupewe kugona ndi zinthu zosemasema m'manyumba, chifukwa zimenezo ndi zimene zimapanga attract awawa. Kutere kumuone kuti kumene amakayendaku ndi m'manyumba mwa azungu aja amakhala ndi ziboliboli zosema. Amabwera kuno ku Africa kudzatenga ng'ona za mitengo, kudzatenga akambuku, kudzatenga munthu atanyamula china chake chipukwani, nkumakadziyimika m'manyumba mwawo. Kumayenda maiko aku Africa nkumatenga zopenta, amati ma paintings, chanchani, zambiri kuzipachika. Ndiye, ndiye muitano wa makosana amenewa. Tipewe zosemasema ndi ziboliboli ndi zizindikiro zina zimene zikhoza kungotiyitanira makosana ngati awa. Choncho amene si Satana, koma ndizija ndidafotokoza, bwana Lozanyama, tasakireni amenewa, kapena munayankhule ndi mnyamata nzangu aku Blantyre, kati matindani uyu nyamata, atayesera kuyang'anayang'ana audio imene ndinafotokoza za zowuka zimene zioneke ku dziko lapansi, kuti bambowa amve chimene ndinanena mu audio imeneyo ngati kuthirira umboni pa zimene zayamba kuonekazi. Zimenezi sikale zayamba kupezeka, ngakhale ku Malawi kuno sikale. Posachedwa timva munthu akufuula usiku kuyadi kwathu, kupuloti kwathu. Kumalo amene timakhala, ku area yathu, mtawuni yathu, m'mudzi mwathu. Na Mulungu, tiyeni tiope Mulungu ndi kumuyitana Mulungu akhale chitetezo chathu.